Unomthandazo akasalala ekhaya. Unomthandazo akasalala ekhaya. Uyajuxuza, uyabhenga, uyajuxuza, uyaphuza, uyajuxuza, uyabhenga, uyajuxuza, uyaphuza. Unomthandazo akasalala ekhaya. Unomthandazo akasalala ekhaya. Uyajuxuza, uyabhenga, uyajuxuza, uyaphuza. Ayi, nomthandazo ngathi ungenwe edimoni, uyabadlala love and nabo baboni uhleze bacela i-iPhone. Le cherry mpetha iyona inyoni phela, ngiyakutshela le cherry inakho sometimes ukuthi yona iphathele ikoni and futhi izokuhlaba uma ungaboni, cause yona shaya into eyiqondile, futhi uyazi ukuthi iyakushiya ubhodile uma ubhayiza. Vele uzokuncamisa phela unomthandazo, futhi uskima nabo bhalisa. Ey, le ingane zashisa zisikwadi, zayiqeda nemali uma uyithengela iplaki, zakuhlaba ngempama uma ukhuluma ihlama, zikutshela ungavali ngoba usuyabhabha nale malanyana yakho iphelile. Uthole ukuthi nakhona wena obabizile manje sijampile, bakuflashe uhambe. Phela ngiyakutshela ngonomthandazo, ingane emfethu engathandazi, ingane emfethu engahlali phansi, ingane emfethu ehlezi intanda yayigcwala isithaba, ithi yona ikhandela isaka and futhi ngakuphendula umampara, phendula umasaka. Unomthandazo akasalala ekhaya. Unomthandazo akasalala ekhaya. Uyajuxuza, uyabhenga, uyajuxuza, uyaphuza, uyajuxuza, uyabhenga, uyajuxuza, uyaphuza. Unomthandazo akasalala ekhaya. Unomthandazo akasalala ekhaya. Uyajuxuza, uyabhenga, uyajuxuza, uyaphuza, uyajuxuza, uyabhenga, uyajuxuza, uyaphuza, uyajuxuza.